absennya Marc Marquez pada MotoGP Australia di sirkuit Phillip Island. Tim Ducati Lenovo menunjuk sosok pengganti Marc Marquez. Dan siapa sosok pembalap pengganti Marc? Dengan mempertimbangkan kondisi dari Marc Marquez, yang telah diputuskan tidak mengikuti balapan Australia dan kemungkinan di Malaysia juga. Dan sosok pengganti Marc adalah Michel Pirot. Siapa Michel Pirot? Ia adalah test rider resmi dari tim Ducati Lenovo. Ia akan mendampingi bersama Francesco Bagnaia di grid. Nama Michel Pirot tidaklah asing. Ia telah menjadi test rider Ducati sejak tahun 2013.